Mic-nya dipakai. Itu nggak apa-apa terus balonku. Belum. Nah, tuh, sabar, intro dulu ya. Balonku mic-nya dipakai. Balonku ada 5. Rupa-rupa gini. Hanya balonku ada rupa-rupa. Ayo dek. Pegang sendiri mic-nya. Lagi pegang mic-nya. Ya Bapak pegangin ya. Apa? Ya. Jangan dimakan kok, kayak gini aja. Dah. Hatiku sangat kacau. Sekarang Sila.